هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار، الوهاب الرزاق، الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقارون وفرعون وهامان، ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا، وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء، وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أنعم علينا بالكثير الجزيل ورضي منا باليسير السالم من خدمته. وصلى الله على هداها ونورها وعلى آله الموصولين بالشرف المزيد وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم في تبليغ الأحاديث وعلى التابعين لهم في حفظ الآثار والتأييد. حدثنا محمد البيكندي، حدثنا وكيع بن الجراح الكوفي، عن أعمش الكوفي، عن إبراهيم التيمي، عن أبيه قال: خطبنا علي فقال: ما عندنا كتاب نقرأه إلا كتاب الله وما في هذه الصحيفة. فقال: فيها الجراحات وأسنان الإبل، والمدينة حرم ما بين أيل إلى كذا، فمن أحدث فيها حدثا أو آوى فيها محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. لا يقبل منه صرف ولا عدل. ومن تولى غير مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. لا يقبل منه صرف ولا عدل. وذمة المسلمين واحدة، فمن أكفر مسلما فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. لا يقبل منه صرف ولا عدل. رواه البخاري. Imam Bukhari wi, babul istisqa'i alal mimbari. Babu ɗo ngol ɗo jangina yarnitaaki dow mimbar. Liman ɗo khutba ni, tora iyende dow khutba man, nder khutba man. O wi, حدثنا مسدد بن مسرهد، مسدد بن مسرهد ابن مغربل، ابن مغربل، ابن أرندل، ابن سرندل، ابن غرندل، ابن معصك، ابن مستورد الأسدي البصري yecci amin. قال مسدد wi, شيخ المصنف، حدثنا أبو عوانة، وضاح بن عبد الله اليشكري yecci amin. Waddahu jaɓi hadisol man عن قتادة بن دعامة. Qatada jaɓi hadisol ɗo عن أنس. قال Anas wi, بينما ɗon رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب, ɗon ni o wi Annabi ɗon khutba يوم الجمعة. إذ جاء رجل, gorko wari, فقال, gorko wi, يا رسول الله، قحط المطر, wato toɓo hokkiɗini. فادع الله, toru Allah, أن يسقينا, no yarna amin. فدعا, Annabiijo sey tori. Anas wi, فمطرنا, min toɓnanaama. فما كدنا, min nesay, أن نصل, no min soɗa, إلى منازلنا, faago e jipporɗe amin. Seɗɗa ndiyam haɗa yottugo ci'e maɓɓe, hakkin ɗuuɗugo iyende man. فما زلنا, min seeɗay, نمطر, min ɗo toɓnane, إلى الجمعة المقبلة, haa jum'aare wato wosutunde. Daga jum'aare man, ɓe seeɗay ɓe ɗo nder ndiyam haa jum'aare yalti. Baaba manga. Ɗo ka wakkatiyel gootel fa, o tori man. To o tori no o lori o fuɗɗiti, ko bano en wi'ata jotta ɗo, do'a jutta kam no magani masifa ko. To o juttinino do'a man ka, Allah anndi ndiyam man kadi. To kadam toɓan haa lewru. Hadisol ngol ɗo, ngol fassiri ngol en jangi man ɗo on. Ngam ngol a to en wino باب الاستسقاء في خطبة الجمعة غير مستقبل القبلة. Ngol ɗo bo o wi باب الاستسقاء على المنبر. To man dow mimbar man o tori. Ɗum nyande jumɓaare bo. Ɗo man ma nyande jumɓaare man dow mimbar man o tori. Nden o wi, "اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا." Nde tati. Iyende waɗi ka toɓugo tan, daga jumɓaare haa jumɓaare yalti. قال Anas wi, فقام ذلك الرجل. Oya ton gorko ummi, أو غيره, ko tanaa maako ummi, فقال, o wi, يا رسول الله، ادع الله, toru Allah, أن يصرفه, no firlita ndiyam go, عنا, acca min. Ɗam ɗuuɗi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Annabiijo wi, اللهم, ya Allah am, حوالينا, bangeeji amin, ولا علينا, naa dow amin jotta kam. Ɗam toɓa sera. قال Anas wi, فلقد رأيت, mi yii, السحاب, duule. Anas wi, wallahi mi yii duule. يتقطع, ɗe ɗo ta'a. يمينا, nyaamo, وشمالا, e nano. Ngam فرفع يديه no. Juuɗe maako ɗiɗi fuu. O wi حوالينا, ngo bo o wi لا علينا. O wi'i sey o laari duule man, wallahi, sey ɗe waɗi ka ta'ugo tan. Ɗe ɗo ta'a hettira ni, ɗe ɗo ta'a hettira ni. Ndiyam ɗon toɓa yaasi Madina, ɗam toɓataa nder Madina. Shimalan, yaminan wa shimalan. Yumɗaruna, ɓe ɗo townane. Ahlul yamini go be shimalu fuu. Yumɗaruna, ɓe ɗo townane. Wala yumɗaru ahlul madinati. Yimɓe Madina, minon wonɓe nder Madina ka ndiyam man walaa. Naange fetti, ɓe ɗo yara naange tan. Ngol ɗo en wi'gol fassiri ngol to, hadiisol ɗo man ngol janngini en kuujeeji ɗuuɗɗi. Aran ni, to haaje nangi, goɗɗo yewtidan be imam haa nder khutba. Jotta annabiijo man ɗo khutba on, Ka'bu bnu Murra, ko Murra bnu Ka'bin, ko ma bo goɗɗo feere tori nder khutba, ummi o dari o tori iyende man. A yi'ay o yewtidi be imam nder khutba na? Ɗo haaje on nangi ngam wakkere saati. Walaa ko waɗi jumɓaare maako man. Man qala li sahibihi ismut faqad lagha, go wal imamu yakhtubu faqad lagha. Nangay haa ɗo, ɗo ka haaje on nangi waɗi o tori. To hadiisol man janngini en to haaje feƴƴi, goɗɗo yewtidan be imam nder khutba. Nden ngol janngini en khutba bo doole sey liman dara on khutba. Ngam annabiijo qa'iman, yaake maako o dariiɗo. Nden ngol janngini en bolle ta'ataa khutba, ndiyam bo ta'ataa khutba. Liman noddiraama o ɗo khutba, juulurde ɗo nde walaa mbippu, iyende yoofi, to o ta'ataa khutba man. Sey o khutba nder ndiyam man tan. Ngam annabiijo ɗo jannga khutba, iyende man yoofi, o ta'ay. Hadiisewol garowol haa yeeso ɗo faamtini en o ta'ay khutba man nder iyende man. Ngam Anas wi'i, "Fama wada'aha hatta sara sahabu amsalal jibali. Summa lam yanzil an minbarihi hatta ra'aytul matara yatahadaru ala lihiyatihi." O ɗon nder khutba man, iyende man yoofi, o ta'ay khutba. Nden haa fahin hadiisol man ngol janngini en, a ɗaɓɓitan goɗɗo khayruujo mo a yi'ata o ɓuri ma, o maran qabulu jaɓaneeki Allah, o maran ijaba, a wi'a o torana ma Allah. Arabjo ɗo sahabo ay, to a wi o sahabojo ay, to a wi ko moy torana hoore mum Allah kam, nden ka a faamay ko wiyete hadis man. O sahabojo on o nasti nder juulurde, o wi, "Ya Rasulallah, halakal malu wa ja'al iyalu, fad'ullaha lana. Fad'ullaha lana," fa o wi, "toran amin Allah." O waawataa torugo Allah man kanko kana? O waawan, amma o wi annabiijo torana ɓe Allah. To ngam man, aynihi wi hadiisol ɗo faamni en, to a ɗo wi'a goɗɗo o ɓurete qabulu Allah. Ngam ɗum bambuɗum kanjum kam. To goɗɗo ɓuri ma qabulu ni a heftan. Na sey to a yahi a ƴami goɗɗo waane ɗo min be maako mo ɓuri. A ɗo anndi mo ɓurata ma imanaaku. A ɗo anndi an bo mo a ɓuri. A ɗo anndi o ɗo mari ijaba. To o tori Allah, Allah jaɓanay mo. To ngam man yahu tan a wi'a o torana ma Allah man. Ngam hadiisol ɗon annabiijo wi, "Torire Allah be ɗemngal ngal on yeddiray mo." Jotta mi yeddiri Allah be ɗemngal ma na? Mi yeddiray Allah be ɗemngal ma, an bo a yeddiray Allah be ɗemngal am. To ngam man asee dagi mi wi'a ma a torana yam Allah. Ngam man to moodibbo ma wi useni wallite yam be tasbooje goɗɗe feere, ta a wi'a, "Aha, an ka moodibbo, toran mo Allah." Iqtidaan bil hadisi. Hadisol a yafti. Nden hadisol man janngini en, ɓaawo dagan a wi'a goɗɗo torana ma Allah. To a toran Allah man bo sey takrar wona, a toggita. Ngam annabi ɗo wi, "Allahumma isqina, Allahumma isqina, Allahumma isqina." Nde tati ko, takrar na waɗi na? To an bo a toggita du'a ma man duuɓi 3. Ngam imanu ma yottay an bo a dara a wi'a a yiɗi kaza, a yiɗi kaza, nde tati a umma a dilla. Allah kam jaɓan. Amma imanuji meeɗen saatay haa yotti non. Jotta sahaaboojo, o janngan aya ko o yiɗi fu waɗa. En jangi sahabo'en ɗo ɓe doctor'en. Aayaaje on bo ɓe naftirta. Goɗɗo wara janga, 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 mocca reedu goɗɗo seeka, ta'a ɓelle, usta, rufa, lora janga, hawta reedu go, o yeeɗa bo. Amma enen, wato iyamji meeɗen sey ko ɗuuɗi. Imanuuji bo laafiɗi. Sey a toggita, a toggita, a toggita, a toggita. Haa waɗa ba duuɓi 3 a ɗo habda haa a yi'a. Ngam Annabiijo wi'i, Allah ɗo hayyun, o cemtoowo, karimun, o tedduɗo, yastahi, o ɗo semta, an idha rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi an yaruddahuma kha'ibatayn. Allah o tedduɗo, o semtoowo, o ɗo semta maccuɗo maako ɓaŋta juukon mum ni, Allah am, Allah am, Allah am, Allah am. Allah wi'i cemtuɗum o ruɗɗita juuɗe man, walaa ko o hokki mo. Nden hadiise ɗo Aba Hanifa naftiri, kanko haa masaba maako, to ɓe toran iyeende ɗo, naa sey to ɓe wurti ɓe yehi yaasi wuro. Naa sey to ɓe naafi bo, ngam jotta dow mimbar on Annabiijo kuddi ay. O ɗo kudba, o ɗo tori iyeende man. To o wi'i ko woni istisqa'u kam, kanko o wi'i istighfarun wa du'a'un. Wala istighfaru, tora Allah. To on masaba maako dow hadiise o ɗo yehi kanko. To kanjum o wi'i, yaminan wa shimalan, yumdaruna ahlul yamini be ahlul shimali man pat ɓe ɗo townane, wala yumdaru ahlul madinati, yimɓe Madina kam ndiyam toɓataako ɓe. Bukhari wi'i, babu man iktafa bi salatil jum'ati fil istisqa'i. O bo o heelitiri be jum'aare. O acci wurtaago yaha haa yaasi tora iyeende man. Jum'aare ɗo he'ani mo. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن ثعلب القعنبي. O jaɓi hadiisol ɗo عن مالك، إمام الأئمة. Malik jaɓi hadiisol man عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر. O jaɓi hadiisol man kanko bo عن أنس. قال Anas wi'i, جاء رجل، gorko wari, إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال، o wi'i, هلكت المواشي، o wi'i dabbaaji halki. وتقطعت السبل، ɗate bo ta'i. Geelooɗi nastataa ɗate man yaha dura, ngam walaa ko ɗi durata. فدعا، Annabiijo sey tori Allah. Anas wi'i, فمطرنا، min toɓnanaama, من الجمعة إلى الجمعة، daga jum'aare haa jum'aare. ثم جاء، hooti gorko go lorti. Kanjum waɗi ɓe wi'i, وقال، o wi'i gorko arandeejo na, فقام ذلك الرجل أو غيره go. Woɓɓe feere yehi wi'i غيره man ɗum arandeejo man on. Ngam o wi'i جاء. Holli جاء ɗo ka o lori on ay, naneejo go. To naneejo man lori. ثم جاء، hooti o lorti. فقال، o wi'i, تهدمت البيوت، cuuɗi yirbi. وتقطعت السبل، ɗate taytayni. وهلكت المواشي، dabbaaji go halki, ndiyam timmitini ko lutti go ilni ɗum. فادعوا الله يمسكها، toru Allah jogita ndiyam man. فقال، sey Annabiijo wi'i, اللهم، ya Allah am, على الأكام، ɗo woɓɓe wi'i maana حوالينا لا علينا man. O wi'i على الأكام، Allah am halfitin ndiyam ɗo على الأكام dow ɓaŋgiinde nokkuure. والزراب، e kooseeje, والأودية، e nder waadiiji, ومنابت الشجر، e fuɗirde waato durdude geene. Ndiyam man hoota ton, heɓa bote ndiyam man lutta. Haala ci'e yirba, dabbaaji halka bo, kanjum o tori Allah ɓaŋta ɗum. Haa Madina. Ni Madina ka naane ma o arti o tori ni haala Madina. Ngam waaqi'aaji goɗɗi. Jotta bo iyeende o tori, iyeende wari ɗo yirbina ci'e bo, ɗo halka dabbaaji. To o tori Allah ɓaŋtan. Fanjabat anil madinati. Ndiyam go, a wi'ay fanjabat ɗam hunci. Ko a wi'ay fanjabat ngam yaada be ko warata ɗo. Fanjabat ɗam ɓorti ndiyam go anil madinati, ɗam accani Madina. Injiyaba ɓortaaki a sababu koltal. Sey ɗam ɓorti ɗam acci Madina man bana no goɗɗo nangirta dafalol mum ɓorta, jo'ina. Kono non ɗam acciri Madina. Ngam taa kuuje feere heɓa Madina kam. Bukhari wi, babu du'a'i idha taqatta'ati subulu. Goɗɗo toran Allah, o wi to ni ɗate taytayni. Ayi, jotta hokkere on saati, ɗate wane tokki, takke ɗuuɗi haa ɗate man. Ɓiɓɓe Aadama'en, dabbaaji, ɗo pat walaa ko nafata sey tornde Allah. Jotta goɗɗo fotay umma yaha ɗo be ɗo, to ɗo sey tornde Allah. Leddi jam wona haa maari, ndi de'ita, ko ɗume yaha bana no haandi, ɗo sey tornde Allah man. Tornde Allah bo ɗo mari sharɗiiji ɗi en limtino. Ngam en ɗo laara mu'jiza be karama. En wi no woodi qudra ko, woodi irhasatu, woodi mu'jiza, woodi karama, woodi i'ana, woodi ihana. Ɗi jeego. Ko ɓe en fuu be deydey maɓɓe. Qudra kam a yi ɗum annda ɗum jotta kam. Baawɗe Allah. To, nden woodi irhasatu, annaboojo to o annibinaama o waɗan kuujeeji kulniiɗi. Ɗo ɓe wi'a ɗum irhasatu. To haa o annibinaama bo to o waɗi ɗum mu'jiza. Mu'jiza kam jotta annabiijo wi'a, Allahumma irzuqhu wa ammirhu wa jammilhu wa adim jamalahu fa'ifhu. A take annabiijo wi'ata ɗi ɗum waɗa. Mo wi juuta balɗe, juuti balɗe, mo wi riska, riski, mo wi jawdi ɗuuɗa, ɗuuɗi. Mo o wi Allah wo'ina ɗum, o wooɗa, o wooɗi kanko ma. Wakkatiyel nonnon to o wi ɗum pay ɗum wurtini ɗum waɗi tan timmi. Waɗoojo bo waɗay ɗum dow karama. Enen bo, en wino sey sharɗiiji wona haa do'aaje men enen kam. Ngam to saali mu'jiza ɗo wartay dow karama. To saali dow karama, wartay dow i'ana. Ɗo bo irin men kadi. Enen kam ko en waɗi, wafotiri, en tori Allah waɗi fuu ɗo ka i'ana. Wallinde. Goɗɗo ɗaɓɓitira ma wallinde do'a, waɗa o heɓa. Ko ma bo goɗɗo wara haaja huunde nde walaa haa maako, ɗo bo ɓe wi'a ɗum ihana. Sey Allah yawna mo, semtina mo. Allah reenu en. To enen nde i'ana on ɗo, sey moodiɓɓe wi'i, do'a men nde na e yehre dow mu'jiza men, na en annabo'en, na en walo'en bo, ngam waliyaaku man ɗo geɓe geɓe. Enen kam dow i'ana en yehirta ɗo, sey sharɗi wona, ikhlasu wona, taqdimu amalin salihin wona, nangarɗam wona, nden o naafe julde wona, tahmidu be sana'u be salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam sey wona. Ɗiɗo to ɗi tawaama, sharɗi timmiɗi haa do'a, sey o tora kadi. Amma a dara a wi'a Allah waɗu kaza, waɗan wane kaza, wafotira waɗa man. Amma na ban no wurtata haa kunduɗe annabo'en, to ɓe wi kaza Allah waɗan wane kaza, waɗa tan. Waloojo wi Allah waɗan wane kaza, waɗa tan. To amma enen sey en wona, ɗum wona be sharɗi. Do'a ɗo to a wi a waɗanay leddi ɗo, sey a jooɗa on musamman. Limse ma ɗe a ɓorni ɗo ɗe halal on. Nden a nyaama halal. A laɓɓina ɓernde ma, Allah jaabanay ma ko a torata ɗo. A hoo'a kuugal bongal, a handina, a nanga nangaram, a naafa. To a naafi, a maŋgta Allah, a yetta Allah, a maŋgta mo. To a yetti mo, a maŋgti mo, a waɗa salatu annabiijo, sey a tora. Na a ɗon dilla tan a wi'a Allah waɗu kaza, Allah wo'unu kaza, an bo a waɗoojo man, a annaboojo na? Sey ɗuɗɗina bo e jangirta takraru. Waɗa fuɗɗita, waɗa fuɗɗita, waɗa fuɗɗita. Jooɗa, a waɗina ngaram ma, jooɗa, a de'ita, a huusita haa Allah jotta. A ɗon numa ko a yiɗi man ɗo. Jotta a ɗon yiɗi laamu ay. Sey a jooɗa, a de'ita, a ɗon numa ko a yiɗi man ɗo. Na a ɗon yiɗi laamu, a ɗon numa debbo fahin. Ngam ko woni haa ma on, haa nder ma ɗo, kanjum on Allah naftirta. Ɓernde man na ɗum suudu Allah na? To a ɗon numa ko a yiɗi may, a ɗon numa, a ɗon tora, a ɗon numa, to a yiɗi du'a may jaaba law fa. A ɗon numa, a ɗon tora, a ɗon numa, a ɗon tora, to ɓernde go wurti, a numi huunde feere, a lora a lorna ko a yiɗino man ɗo haa ɓernde, a itta ɗo man law law. To a numi huunde feere, a lora a itta law law, a lorna ɗo man haa timma. Daga ɗo kam, a waɗiri du'a ma may be huduru, sharɗiiji timmi, sey a heɗita. Amma sharɗi walaa, a yi'a a jangi salatu ma, salatu tunjina, mo jangi ngol be fayida fuu, jo'ina ɓinngel haa yaasi ɗum waran. Ɗo ka jo'inu ɓinngel may ngel nyalla haa hiira walaa ko ngel yi'ata. A luuti sharɗi. Sharɗi luutaama. To enen ka doole on sey yaha be sharɗi man. Ngam en yottay mukamiiji mawɗi tedduɗi ɗiya to man ɗo. To en yotti ɗi ni shikenan, en waɗan ko en mari haaje fuu sey waɗa. Zaɓu waɗa sadaka na? Kanjum on amalan salihan man na? Sey hirsa boɗɗum. To do'an man ɗo artira, wato annabo'en ɗo ka kamɓe to ɓe toran Allah ɗo, ɓe artan ɓe hirsa man. Ƴakka kusel. Nden ɓe do'a. Amma enen mo kuuɗe men na sadaka man haa aran be caka be ragare fuu. Nden ceede bo sey wona haa jiiba ɗo yewi ngam ɓandu jartan. Amma to ceede ɗo walaa, a ɗo tora sey a ɗaana haa jooɗi man ɗo. Tabbigol bo yana, ko gonga yana. Amma to jiibaaji ɗo heewi, ɓandu ma jartan, gite ma yoora kon. Na caɗa wonan. Amma walaa, a fuɗɗa ɗaɗuji tabbigol yana, a yejjita woni, a fuɗɗa ɗaɗu yan, ko ɗaani. Amalan salihan ɗo, o siftora kuugal ngal lewal o huuwi ngam Allah, sey o waɗira tawassulu be maajam. Kanjum on en wi'no, enen ka sey siftora Allah on, mi ɗo waɗa tawassulu be yiɗde nde mi yiɗi Annabiijo, sallallahu alayhi wa sallama, be wato tokkaaki sunna Annabiijo, nuɗɗinki mo be yiɗde nde mi yiɗiri mo ɗo, be maajum mi waɗiri tawassulu. Ngam kanjum ko en walaa sembe haa maajum. Sey handina ɗo man, nden tora. To kanjum o wi'i, wato babu du'a'i idha taqatta'atis subulu, to ɗate ta'i, ta'i ta'i ni ɗate ta'i tokkataake, masiibo waɗi, sey do'a ɗuuɗa. Ngam woɓɓe feere ɗo jogiri do'a ɗo, do'a ɗo en wi'i ɗum silahul mu'mini ko, ɗum balmol mu'miniijo. Ngam walaa ko ruɓɓititta hoddiroore Allah sey do'a. Allah hoddira kaza ɗo waɗan, huunde may waɗay, walaa ko hatta ɗum waɗugo sey do'a. Ngam Annabiijo wi'i do'a waran, Allah hoddira huunde ko masiibo dow goɗɗo, o yofta masiibo go waran dow maako, sey o ɓanti junngo maako, Allah am reenam, Allah am hisnam, Allah am reenam, Allah am. Nde o tori ni man ɗo, do'a o tori man ɗo, sey hafta yaha nanga hoddiroore go. Do'a hoddiroore. Hoddiroore go do'a, do'a go. Do'a lora waylita hoddiroore. Hoddiroore waylita do'a. Annabiijo wi'i, do'a be hoddiroore seedataako, ɗo haɓa haa darngal. Ko ka sey do'a tan yotti waɗugo ɗum man. Ngam man a sey na fuɗɗa seɗɗa acca ba, to jogi joga on tan. Ngam wala yaruddul qadara illa du'a. Ngam Annabiijo wi'i addu'a'u yanfa'u, do'a ɗo nafa fima nazala. Hoddiroore man jotta ka nde jippay. Allah muuyi nde yofta nde dow goɗɗo na tori Allah, yehi nangi do'a bo, yehi nangi hoddiroore, goɗɗo haɓa be hoddiroore. To kana masiibo man jippay. E noy ko jippi bo, sey nde jippi nden goɗɗo hewliti woodi do'a ɗon. Woodi ko watta Allah hoynana mo ko o wurtinno? To ma annabi o wi do'a nafan haa maajum. Do'a nafan haa hoddiroore nde jippi, nafan haa hoddiroore nde jippay. Ɓe ƴamti annabi ɗo, no do'a nafirta haa huunde to yaadake nde jippi bo? Annabi ɗo wi ko jippay kam, Allah jaaba do'a maako may fasita jippingo. Ko jippi bo, ɗo bo Allah hoyna ɗum. Huunde jippayno dow ma ba tapaare ni no, sey wari jippi warti sollaare. Ɗon a fiɗɗata? Hoyti, to jippi ma do'a hucca. To en mbi sharɗi do'a man, sey goɗɗo o maana inɗe ɗe o torirta Allah man ɗo yaadi be ko o yiɗi man. En wino to yaafuye ma, innde Allah ɗon Gafuru. Ya Gafuru ighfirli. To kana yaadina. To risku o yiɗi, o wi'a ya Razzaqu arzuqni. To irin ɗi ɗo o ɗaɓɓititta deydey haaje maako ɗo no wa'i ɗo, so o ɗaɓɓita innde Allah nde yaadata be haaje maako man. To o wi, "Ya Razzaqu ighfirli," ya riskoowo, yaafam, fuu waɗi ay, amma yaaday be ko o yiɗi man ɗo. O neeɓan dow laawol. O neeɓan o ɗo tora. Kanjum waɗi moodiɓɓe wi sey o ɗaɓɓita o yaada to dafku, a ɗaɓɓita do'aaje dafku. E wino to dafku a ɓamtata junngo ni, jotta a ɗo tora, a ɗo dafa Allah reene on nde a ɓamti junngo ma a waɗi dow a ɓanndu ma. Ɗo kam a yiɗi masiibo may warta dow ma on na? Kanjum waɗi mi ɗo yerdi ko ndotti'en warta ɗo ay to tabbatka ɓe jippan. Ɓe lorata dow maɓɓe ay. To ngam man to masiibo ɗo sey a waɗa ni naane ma junngo kam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yep. Bota leddi. A lornay ɗum dow ma. To nonnon to dafu may ɗo a laara ayaaje ɗe yaadata be dafu. اللهم هدني في تربتي وغربتي وأوبتي ونزعتي ورجعتي وتصرفي ومنصرفي وتقلبي ومنقلبي، واحفظني في نفسي ونفائسي وعرضي وعرضي وعددي وعددي وسكني ومسكني وحولي وحالي ومالي ومآلي ولا تلحقني تبيعا. Ɗo ka dafu on jotta kam. Yowwa. Ɗo ka walaa ko ɗume, to sey a laara ko yaadata be ɗo man. To jalbo bo ɗo bo a anndi. بحق دمهم مولئه برجيل نكن نجح مطلب. Ɗo bo sey a ɗaɓɓita ɗum. Alif lam mim en. Allahu la ilaha dunya almalu. Na kanjum waɗi ɓe wi, moodiɓɓe hisaabu ɓe waɗi alif lam mim ɗo, sey ɓe wi'a dunya almalu. Alif lam mim man bo to a hoo'i alif ɗo a jo'ini sera, a itti lam a jo'ini sera, mimi bo lutti, sey a wadda mimi may a fuɗɗira mimi man. Hoo'u alifiyol maago a wara takka haa mimi go. Wartay maana, waddu laamu go. Maalu wurtay na? To maalu bo sey alif lam mim en fuɗɗira. Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Ngam hayyul qayyum ɗo annabiijo wi, "Wa alizzu bi qawli ya hayyu ya qayyum." Ɗuɗɗine ya hayyu ya qayyum ɗo, taa goɗɗo waɗa ɗum seɗɗa sam. Ngam moodiɓɓe daama gasni ɗum ismul azami on. Jotta ko Badar ɗo, ya hayyu ya qayyum annabiijo man tori ɓe Allah. Hadiisol waddi goɗɗo ɗuɗɗina, wurtina miliyonji. Sey o heɗita kadi o laara. Ngam ya hayyu ya qayyumu ɗo kam, nangan dafugo, nangan jalbugo, kanjum kam ɗum ismul azami, innde mawnde on, ko a toriri fuu waɗan tan. To kanjum o wi, min kasratil maɗari, iggo e ɗuuɗuki toɓo. Bukhari wi, haddathana Ismailu. Ismailu ibn Abi Uwais yecci amin. Qala, o wi, haddathani Malikun. Imam Malik yecci amin, o jaɓi hadiisol an Sharik ibn Abdillah ibn Abi Namir al-Madani. O jaɓi hadiisol may an Anas ibn Malik. Anas wi, rajulun, gorko, jaa, wari, ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. فقال, gorko wi: يا رسول الله، هلكت المواشي. Dabbaaji halki. وانقطعت السبل, ɗate ta'i. فادع الله, toru Allah. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Annabiijo sey tori. Jotta ka mawni sey doggitira baaba manga man. Kanjum waɗi Umar ma nde yiɗi o toran iyende man, sey o wi Abbas torana ɓe Allah. Heɗay kanko o ɗon nder, wato, kanko o ɗon nder khulafa'ul arba'a, Umar man. To a wi Abu Bakr sey kanko tan. Ɓe o ɓuri Abbas daraja haa Islaama ni, Abbas ɓuri mo ɓadugo Annabiijo. Kanjum waɗi o ɗaɓɓiti Abbas. Nde a ɓuri yam ɓadugo Annabiijo, to ɓe ɗon limta ɓadiiɓe Annabiijo, an kam a bappaanyo maako. Ngam man waru tan ɓadaaki ma be Annabiijo ɗo jotta, be maajum min waɗata tawassulu. O wi: فادعوا الله، فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم, tori Allah go. Anas wi: فمطروا من جمعة, ɓe tomnanaama daga jumɓaare, iggo e jumɓaare, إلى جمعة, faago e jumɓaare. رجل, gorko go, فجاء, lori. Wato holli naane arandeejo go. إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال, o wi: يا رسول الله، تهدمت البيوت, cuuɗi yirli, وتقطعت السبل, ɗate ta'i, وهلكت المواشي, dabbaaji halki. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Annabiijo wi, wato: اللهم, ya Allah am, على رؤوس الجبال, halfiti ndiyam man dow ko'e kooseeje, والآكام, e toowɗe, halfitin ɗam, وبطون, e deeɗi, الأودية, waadiiji, ومنابت, e fuɗirɗe, الشجر, leɗɗe. Horu ton. Anas wi: فانجابت, ndiyam go sey ɗam hunci, عن المدينة, ɗam accini Madina, انجياب, huncaaki, الثوب, koltal. Ko e wi'a ɗam ɓorti, ɗam accani Madina banno koltal ɓortirte. Ngam kanjum ɓuri yaadugo be ɗo man. E wi Madina ka kala ko torrata pat, Annabiijo arti do'i. Banno Nabi Ibrahima torani Makka, kanko bo o torani Madina. Kanjum waɗi wakkati o hoota Madina man ɗo, قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فوئك أبو بكر وبلال. Hootugo maako, nastugo maako Madina ni, soobaajo maako mawɗo mo wino: "هل أنتم تاركو لصاحبي؟" Ayi, kanko o wi'ata o ɗo Khalilu, soobaajo maako. Sey wi'a Abu Bakrin صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. A wi'ata النبي صاحب أبي بكر. Amma o wi nyande may: "هل أنتم تاركو لصاحبي؟" On accana yam soobaajo am de'ita, ferta, feesa, walaa ko heɓata ma Madina ɗo na? Ko on accata on yi'a ko mi watta? Soobaajo maako mawɗo man nde hooti Madina, kanko arti nyawugo. Sey Bilalun سيدنا, wato Abu Bakrin سيدنا وأعتق سيدنا. Bilal kanjum Abubakar nyawi, Bilal ma nyawi. Kamɓe man hoppe caatuɗe ɗo nder Madina man. Nana Aisha yehi fadila haa o hofna Seydina Abubakar. Sey o tawi Seydina Abubakar ka yontaama. O wi: "كيف تجدك يا أبي؟ No a maatata ɓanndu ma?" Al'aada Seydina Abubakar to o nyawi kanko, o doynan, o yiman on. Nde Aisha wi mo: "كيف تجدك؟ No a maatata ɓanndu ma?" O wi: "كل امرئ مصبح في أهله، والموت أدنى من شراك نعله." Kanjum jaabi Aisha. O wi: "كل امرئ, kala neɗɗo fuu, مصبح في أهله, o weetana yimɓe maako, hakkunde ɓikkon maako, be rewɓe maako, be jaggotooɓe maako, o ɗon yemiɗini. Amma والموت, maayde, أدنى, ɓuri ɓadugo faago e maako, من شراك, di keɓinol laabi faɗo maako." Ko o walda be yimɓe, o fina ɓe wi'a o maayi. ko o fina o ɗon neeɓiɗini yimɓe maako. Mayde ɗon ɓadotiri, ɓuri ɓadugo be maako, di ɓoggol paɗe maako ɗon ɓadiri ɓanndu maako. Ay ɓoggol kan na ɗon takki dow kosngal ko ɗon kap, to nonnon waade bo nde ɗon yaada be meeɗen, nde ɗon takki e dillida be meeɗen. Inji Sayyidina Abubakar. Aisha saali nde o nani no o yehi haa Bilal. O wi Bilal, "Kayfa tajiduka? An bo no a maatata ɓanndu ma?" Bilal bo, kanko ma to o nyawi ɗo, to o nani daama, kanko bo sey to o nani daama, sey o dogga. Nde Aisha yehi tawi mo ɓanndu waɗi daama, o wi mo, "Kayfa tajiduka? No a maatata ɓanndu ma?" O wi, "Ala layta shi'ri hal abitanna laylatan biwadin wa hawli izkhirun wa jamilu, wa hal aridan yawman miyaha min jannatin, wa hal yabdu li shamatun wa nafilu." O wi, "Ala layta shi'ri hal abitanna laylatan." Kayto, farɗuki anndal am. Mi heɓan na laylata jemmaare woore, mi waala jemmaare woore. Biwadin, na haa Madina ɗo bo fa mi waalata. Mi yaha mi heɓa jemmaare woore le mi hoota Makka ɗo mi waala ton. Jemmaare woore o ɗaɓɓiti. Yawman wa ala layta shi'ri hal abitanna laylatan biwadin. Haa waadiyol, wa hawli izkhirun wa jamilu. Ndaa iskiru be jalilu be wa jalalu ɗon kombi maako. Ngam haa Makka totton o ɓuri ɗuuɗugo. Wa hal aridan yawman miyaha min jannatin. To o heɓa o waali jemmaare woore haa waadiyol marngol wajaalo be iskiru man ɗo, o wi o heɓa le nyalawmaare woore kam o yaha o nyalla haa ndiyamji Mijanna. Mijanna ton suqul jahiliyati woni. Nane ma Ukaza, Zulmajazi, Mizanna. Kanjum woni totton luuɓe jahiliya woni. O heɓa le o yaha o waala, o nyalla ton, o yara ndiyamji Mijanna man, o warta o waala bo haa Makka, haa Madina. Wa hal yabdu li shamatun wa nafilu, o heɓay o waali woore haa waadiyol marngol geene go. O heɓay o nyalli haa ndiyamji go. Useni woodi haa o yahata o dara na o ewa kooseeje ɗiɗi kam, ko ewa ewa. To o heɓata o wi o dara o ewa shamatun, hooseere Shama, wa nafilu be nafilu. O ewa ɗe tan dey. Aisha nde nani banni, ummi tor sey annabiijo tan. Ko tawi annabiijo wi, "Ya Rasulallah, ndaa ko baaba am, ndaa ko o wi. Mi hofni mo haala ɓanndu maako, ndaa gimol o yimani yam. Misali mi yehi haa Bilal, mi hofni ɗum haala ɓanndu mum, ndaa ko Bilal ma yimani yam." Annabiijo sey ɓamti junngo wi, "Allahumma habbib ilayna al-madinata ka hubbina Makkata aw ashadda wa sahhihha. Allahumma wa barik lana fi thamarina. Wa barik lana fi thamarina, wa barik lana fi sa'ina, wa barik lana fi muddina, wa barik lana fi madinatina. Faj'al hummaha, wanqul hummaha, faj'alha ila Juhfa." Nde Aisha yecci mo banni, o wi, "Allah am, yinnu amin Madina, banno mi yiɗiri Makka, ko ɓura ko mi yiɗiri Makka. Allah barkiɗin, yamɗin Madina, barkiɗin samarooje Madina, barkiɗin Madina man be hoore muuɗum, barkiɗin etorgal Madina, be sa'ewal Madina, be mudoore Madina fuu. Allah am, nyawuuji gonɗi, oppe gonɗe haa Madina ɗo, sottin nyawuuji man, hoore haa Juhfa." Yotti sahaaboojo silmi fa haa annabiijo ɗo. Nde o waali haa Madina, o nyawi. O yewtoyi annabiijo, o wi, "Aqilni ya Rasulallah." O wi annabiijo wurtana mo, yerdana mo, na o acca diina may, yerdana mo o acca Madina. Annabiijo sali hollugo. O lori, annabiijo sali, o lori ragare mo, o doggi tan. O doggi. Annabiijo wi, "Allah am, eggin nyawuuji Madina ɗo, a hoora haa Juhfa." Juhfa ɗo be Makka ɓuri ɓadotirgo fa. Hakkunde Makka be Juhfa tan kilomita waɗi 82. Annabiijo wi Allah ronda nyawuuji Madina ɗo hoora haa Juhfa to. Ɗum gure Yahuudinko'en no, Juhfa man ɗo. To kanjum waɗi ɓe wi'a hadiisol man ɗo dagan goɗɗo tora, Allah jippinan nyawuuji kalluɗi dow heeferɓe, toran Allah halka heeferɓe bo. Har waɗi Annabiijo tori Allah efta nyawu man hoora. Yehi sakkini haa juma go, nyawuuji go sankiti gurel man. Ngam Abdullahi ibn Umar felli hadiisi on nde Annabiijo do'i man ɗo jemmaare man o hoyɗi. O yi'i debbo ɓaleejo kerem wurti Madina ɗo rondi kare. Annabiijo wi'i to ɗo nyawu man ɗum wurti ɗo dilla lorata bo haa abada. Ngam man kanjum waɗi to a yi'i jonta goɗɗo nyawi haa Madina ni, na nyawuuji ɗiya to go. Ɗi ɗo kadi lutti ngam hinnuye nyawa haa Madina heɓa barka maako. Sottini, hoori, mo yehi jufa man yari ndiyam jufa fuu sey nyawa. Haa warti wakkati may to sondu wari saali nder jufa man sey ndu nyawa kayru ma. Ƴefti bone Madina go pat hoori. Kanjum waɗi ma Annabiijo wi'i, "Al-Madinatu haramun ma bayna Ayrin ila Thawri." Daga hooseere Ayru haa yahugo Sawru, kilomita 15, pat ɗum haram Madina on. O wi'i, "Man ahdasa fiha hadasan," goɗɗo wato waɗi bidiya haa nder Madina, ko o ƴoni gaɗoowo bidiya, o ɗon nyamna ɗum, ɗo waɗa bidiya man haa Madina, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'ina, ƴamgada Allah jippan dow maako. Allah jaɓataa ko farilla maako ma sakko ma nafila. Haa yotti fa Annabi wi'i, "Man istata'a minkum an yamuta bil madinati falyaf'al." Mo waawata o yaha o maaya haa Madina fuu, Annabi wi'i o yaha ton o maaya. To a anndi won dabareeji a watta a yaha a waala haa Madina, Annabi wi'i falyaf'al. O waɗa tan. Fa inni ashhadu liman mata biha. Annabi ɗo wi'i o seedanan kala mo maayi haa Madina fuu. Kanjum waɗi sahaabo'en yiɗi Madina ɗo haa ɓuri ko toye haa duniyaaru. Go Annabi ɗo. O wi'i to goɗɗo waawan fa, to a waawan a yaha a waɗa dabareeji ma, a maaya haa Madina ni, Annabi ɗo wi'i maayu tan, accan mo ko lutti. Ngam o wi'i o seedete, o seedanay ma, o seedete. Kanjum waɗi yimɓe torata to yehi ton, waala ton ɗo. Tora ton man, tora to yehi waala ton man. Amma kanji torete na? Na kanji torete ay. Ɓe yehi feere, goɗɗo to yehi tori hoore fuɗɗi nawugo ma, munyata, donc ya waɗa ka moɗugo lekki. Nde ko o wi'a du'a maako ko on jaabi. Nden wa kam sayyidin fiha manubin bi sayyidin fa. Wa hasbuka bi siddiqi tilwa Muhammadin. Wa bi sayyidil faruqi hasbi bihim qadi. Salatu wa taslimun ala qabri Ahmadin wa qabri Abi Bakrin wa qabri Abi Hafsin. Faɗa hisata. Baqiya ɗo tan sahaabo'en 10,000 waali nder Baqiya. Accu ɓe ɗo ɓe fuu. Wa hasbuka bi siddiqi tilwa Muhammadin wa bi sayyidil faruqi hasbi bihim qadi. Ta wolwu haala ko ɗeye en kadi. Haala Annabi Haruna en waali ɗon, sahaabo 10,000 waali ɗon, an ka heƴi ma heddugo be Annabiijo, be Sayyidina Abubakar, be Umar ɗo. Heddugo be man tan, a meeta ɗaɓɓita jagorɗo feere kam, ɓe ɗo heƴi. To haa yotti Annabiijo do'i haa Madina man banni, asee torugo goɗɗo yaha waala Madina kam, kanjum kam ɗum sunna, ɗum ɗaɓɓititteeɗum. Nden yotti fa to a yehi Madina ɗo, a heɓi a juuli julɗe 40 haa Madina, to kuuje tati fuu, Allah wi'ay malaa'ika'en itta ɗum dow ma. Haala way a wona nder naafiki'en? Abadan. A wona nder yalɗititeeɓe? Abadan. A wona nder nastooɓe yiite bo? Abadan. Ɗo sey waɗa dabareeji on, soora ko soorata, yaha ton man, heɓa nyalɗe man. Faɓɓa ton. Yehi lawa. To mormorti woni haa nastata tan, waɗa nyalɗe 10 fuu ton. Ko ndey a ɗo haa kombi Annabiijo ton a juulata. Naafe ma ɗiɗi fa, haa juulirde Annabiijo. A ɓuri mo juuli darɗe million haa men ɗo. Haala, wato a ɓuri mo juuli, wato a maran mbarjaari mo juuli darɗe 1000 kam, ɗo kam an a juuli haa juulurde annabiijo, kanko bo o yahi o juuli haa juulurde Baytul Maqdisi ko juulurde annabo'en. On fa a ɓurata mo be mbarjaari mo naafi darɗe nduuɓu fa. Amma to haa to kanko o naafi, an a wari a naafi haa ɗo, to ɗo ko ɓuri ma be mbarjaari mo naafi darɗe million 1. اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد وصححها، وبارك لنا في ثمرنا وفي مدينتنا وفي مدنا وصاعنا. Bukhari wi, باب ما قيل, babu ɗo jangina ko wi'a, إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحول, o follitay rida'ahu, waanaare maako. To o ɗo dow khutba on nyande jumɓaare, o ɗo khutba kam, ɗo kam to o tori iyende man, walaa no o firlitira waanaare maako. Sey to wurti yehi haa yaasi to naafi, haa ton firlita, في الاستسقاء يوم الجمعة. Bukhari wi, حدثنا حسن بن بشر yecci amin. حدثنا معافى بن عمران yecci amin. O jaɓi hadiisa ɗo عن الأوزاعي. Awza'i jaɓi ngol عن إسحاق بن عبد الله. Ishaq ibn Abdillah ibn Abi Talha, o jaɓi hadiisa may عن أنس بن مالك. Anas wi أن رجلا، Ka'b ibn Murra, ko Murra ibn Ka'b. شكا, o wulliti إلى النبي صلى الله عليه وسلم هلاك المال, jawdi. والجهد, e torra العيال, iyaalu. فدعا الله, annabiijo sey tori Allah. يستسقي, o ɗo yarnita. ولم يذكر, haa hadiisa ɗo innaay, أنه, kanko, حول رداءه kam. O waddi haala firlutugo waanaare kam. ولا استقبل القبلة bo, o wolwaay haala hosutugo qibla bo. Bukhari wi, باب إذا استشفعوا إلى الإمام ليستسقي لهم لم يردهم. To ni ɓe ɗaɓɓitiri ceeka, ɓe ɗaɓɓitiri imam ceeka ngam o torana ɓe iyeende, to liman man taa ruɗɗita ɓe. Taa o ruɗɗita ɓe. Liman toran en iyeende hannde, ko liman woodi mo tori do'a, ndaa wanɗo ɗo tora do'a haajeeji maako ɗon. Wato Allah homtana mo haajeeji maako, to sey liman fuɗɗa kadi Allah homtu haajeeji maako ɗi khayru. To o wi ɗi khayru ɗo ni, to kanko o wurtini ɗi sharru kam, toranay mo sharru. Ko yo o waɗi ɓaawo ton fuu, liman walaa yadu haa ton kadi. Amma nanoowo do'a tan, an a ɓamta tan, ɓe hoo'i hadiya do'a may, ɓe hokki ma, hoo'i 200 o liini ma. A janngana mo rabbanaaji fuu a ittitinay. To ɗo kam to woodi ko yo o waɗi ko luuti khayru ni, to an fuu a ɗo mari yadu ma ɗo ton. O wi, حدثنا عبد الله بن يوسف yecci amin. قال أخبرنا مالك. Malik yecci amin, o jaɓi hadiisol عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر. Shariku jaɓi hadiisol عن أنس بن مالك. قال جاء رجل, gorko wari, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال, o wi, يا رسول الله، هلكت المواشي, dabbaaji halki, وتقطعت السبل, ɗate ta'i, فادع الله, toru Allah. فدعا الله, annabi o sey tori Allah, فمطرنا, min toɓnana, من الجمعة إلى الجمعة. Daga jum'aare haa jum'aare yalti. رجل, gorko go, فجاء, lorti. Ay جاء ila o ka pat, moodiɓɓe hadis man ɗo wi'a رجع on maana man. جاء arande jonta o wari man. Ngam man رجل, gorko, فجاء, lorti, إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فقال, o wi, يا رسول الله، تهدمت البيوت, cuuɗi yirbi, وتقطعت السبل, ɗate ta'i, وهلكت المواشي, dabbaaji halki. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, annabiijo wi, اللهم, ya Allah am, min ɗo tora ma, a halfitina ndiyam ɗo على الظهور, dow ɓabbe, الجبال, kooseeje, والأكام, e towɗe, والبطون, a halfitina ɗam nder deeɗi, الأودية, waandiiji, والمنابت, e fuɗirde, Ash-shajari, wato durdude, ko wato ash-shajari, leɗɗe. Fanjabat, sey ɗam hunci. Injaba, huncuki, as-sawbi, koltal, anil madinati, ɗam accani Madina. Haa ɗo kadi. Alhamdulillah, Allah barkiɗin moodibbo Fodde Fodde. En waɗa ya hayyu ya qayyum marra 100 100. Amin. Amin.